Biya. Biya. Biya uya. Biya uya thanai ba. Ta. Juta kophlo langkha. Tama khainai bini ayang thango. Ta khaina. Tama khaina. Ayang ya. Ule le le. Kalai hana ble. Hake belma khe hai khe phas thuthuk thathak kwlai mas tei thai. Phaisdi yang wngkha. Biya thana. Biya. Ta khaina. Ta khainai hwnmale. Ma khaina. Dogan thangnai hi sastika. Dogan thangnai hwndi. Khorang kotor khe sadi. Dogan thangwi ta khainai. Sasti hwnjak mala. Ta sodi. Ta rodi. Misti. Hindi. Sani tok bo. Ha? Sani tok bo. Nini to. Nini singlang kha. Halaliya nini de toma. Laina. Tok tongo ya. Wngkha biya. Sani tok ba se kwbangma. Nini to. Buini sibile. I ang phaidi. Hoi bubuk tongo wa wa hwnjakna. Phaisidi. Phaisidi. Wngkha nini kwtwi. Saba pairokba. Hu hasing na. Phaidi ronai phaidi ayang tei baisa. Ayang rondi. Tei baisa rondi. Rondi phi. Mungsa mungsa si tini phai hinwi se kwtwi si pai mar phai. Twtwi pai wo hwndi. Haka phunuk di hai khe. Ha si wngna. Ha wngkhe do rwchai khna rok da. Rwchai khna rok rwchai khna. Nogo thangwi kholokna. Tabok ya. Di rwchai khna rok di hwnkhe. Rwchap di ko. Rwchap di tesa. Tesa rwchagra di. Tesa ulo cha rwna. Rwchagra tesa. मजा आया। और मैं ये जो मजा है, हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ। Uya na hai rwchap di ko, uya na. Hai khe. Ami menu se do rwchap sidi ta bo. Rwchap sidi, aya na ha bo. Dudi hai hwn sidi. Hai hwn sidi. Aya na ha sidi, aya na hai hwn sidi. Bai thangmani nugwi nairwgo. Apo. Rwchap te, hwn sidi phate. Nani, nani rok rwchai ta. Apo. Rwchap sidi ko. Hey. Rwchap sidi. Oro hai sira. Do hai hwn sidi tabo. Wow. Pha, pha sing na. Hwnkhe do hai hwn sidi tidi. Do hai. Hai khe de achok pai ta. Nukjak liya sana. Pasa sidi ko. Dola, dola, dola. Good morning, hwndi ado. Good morning, hwndi. Hole do, hole. Good morning, hole. Good morning, hwndi. Hwnsidi. Hwnsidi. Good morning. Hwnsidi ka. Hwnkhe da phung kaham hwndi. Phung kaham hwndi. Phung awa. Phung awa. Rong siro hwn tong. Phaisida ya. Sibuk phaina. Tini hwnkhe saring hai dipor ni simi phaimani tak sal hala oro achuk laiyani current bo phaiya chini oro. Current phaiya tini bai dui din se lai tong ha, okroi phano chwng phaiya. Ayang sarui digini chwng phaiya, chini para geng haya ta. Geng hayani bagwino current phailiya hwnkhe tabuk sanai tong phaibaio. Battery ses painai ha, miya aphuru ani pai paijak do, miya aphuru waisa roi narwkha dada ni oro power bank tongo, hwnkhe bono oro rohor khe tini bo kisa roi naphilha, tini bo bwswk 68 tei bwswk bwtang se kasio, hwnkhe tabuk 40 ni hai 50 ni tola se wng tong sigi ani battery ta. Hwnkhe battery painai ha, current phaikhe wngkha sarui rogo phano. Chini para le jephru phano current ni bo problem kisa khe, hwnkhe watwi phaikhe se current bo phaiya, hwnkhe battery bo painai kha, ang khe uansukmani ta geng haya, hwnkhe geng haya hinwi khe sabaio ta, hwnkhe ang khe ade ma painai hai hinkha kamani tak sanai tong phaibaio ta. Hwnkhe geng se haya pho hwnkhe ba uansukmani tak le geng haya ba current phailiya, buini para se mobile charge ma khaisinai ma laisosinai hima kha kala hwnkhe battery to ani to choriya. Ekdin se tongo hwnkhe buini oro pai, mane buini oro rowui se laiso se video khai edit khai si amo wani da wani khe video da maliya khasinai hi uansukma tong sigi tini ta. Hwnkhe tabuk le daily da maliya wng sinai do ta, age bo da maya no daily waisa wuisu ba daily da ha, waisa wuisu ba daily da ya hwnkhe tabuk tei se para o se current kwrwi khana hwnkhe tei da maya khana hi uansuk ha ta. Hwnkhe norok bai oro share khaini bagwi oro phaijak. Lesuk tola o oro kaisa se thanda wngo hai dipor hwnkhe tongmani tei thusa maya hwnkhe aphubo dipor pwngrara hwnkhe thui paio hwnkhe ayang dipor di hwnkhe bachai pailangkha thumani bachai hwnkhe diporo ma thuya hwnkhe bono hai ma tong rwo hwnkhe haikhe tongjak laha ta. Hwnkhe tini hwnkhe sarik kaham norok jotono no. Tini ni vlog hwnkhe no aswk lok liya khasinai, aswk jora no wngsinai, hwnkhe ani video no je kwtal nai tongnai subscribe khaini ta pokdi, hwnkhe naithokjak hwnkhe like khaidi, hwnkhe aphu chwng phungaio tini phungaio dogan thangwi aphuru chama rok no naithokjak bai lang chabaidi, khwnathokjak bai lang hwnkhe aphuru chate pui hwnkhe chahai rwchai tei hwnkhe bo. Boni bap wngsok phuru hwnkhe phai ai pwla hwnkhe hai rwchap tei o ma mwnwi wng hai se waisa usu. Hwnkhe ani video no last jora tei nai tongmani bagwi belai belai no hambai. Ani video no chajak hwnkhe like khaidi, share khaidi, comment khai sabaidi, hwnkhe subscribe khaidi, subscribe khaini ta pokdi, sarik kaham jotono no, tata bye bye, next video norok bai malai lai phina.